Les princes sont joyeux. Le festin dure encore. Les captifs sous le fouet travaillent dès l'aurore. Là, le bruit de l'orgie. Ici, le bruit des fers. Là, le père et l'aïeul, pensifs, chargés d'hiver, de tout ce qu'ils ont fait, cherchant la sombre trace, méditant sur leur vie ainsi que sur leur race, contemplent seuls et loin des rires triomphants leur forfait, moins hideux encore que leurs enfants. Dans leur prospérité jusqu'à ce jour entière, ces burgraves sont grands. Les marquis des frontières, les comtes souverains, les ducs fils des rois goths se courbent devant eux jusqu'à leur être égaux. Le burg, plein de clairons, de chansons, de huées, se dresse inaccessible au milieu des nuées. 1000 soldats partout, bandits aux yeux ardents, veillent, l'arc et la lance au poing, l'épée aux dents. Tout protège et défend cet antre inabordable. Seul, en un coin désert du château formidable, femme et vieille, inconnue et pliant le genou, triste, la chaîne aux pieds, le carcan au cou, en haillons et voilée, une esclave se traîne. Mais, ô prince tremblé, cette esclave est la haine. Appuyez-vous sur moi. Là, marchez doucement. Venez sur ce fauteuil vous asseoir un moment. Comment vous trouvez-vous? Mal. J'ai froid, je frissonne. Ce banquet m'a fait mal. Vois s'il ne vient personne. Ne craignez rien, ils vont boire jusqu'au matin. Pourquoi donc êtes-vous allé à ce festin? Atto. Atto! Plus bas. Il a pu me contraindre. Je lui suis fiancée. Il fallait donc vous plaindre au vieux seigneur. Atto le craint. Je vais mourir. À quoi bon? Oh, pourquoi parler ainsi? Souffrir, rêver, puis s'en aller. C'est le sort de la femme. Voyez ce beau soleil. Oui, le couchant s'enflamme. Nous sommes en automne et nous sommes au soir. Partout la feuille tombe et le bois devient noir. Les feuilles renaîtront. Oui. Vite, à tire-d'aile. Oh, c'est triste de voir s'enfuir les hirondelles. Elles s'en vont là-bas vers le midi doré. Elles reviendront. Oui. Et moi, je ne verrai ni l'oiseau revenir, ni la feuille renaître. Régine. Mettez-moi plus près de la fenêtre. Adbert, jetez ma bourse au pauvre prisonnier. Oui, ce soleil est beau. Ces rayons, les derniers, sur le fond du tonus posent une couronne. Le fleuve, lui, le bois de splendeur s'environne. Les vitres du hameau là-bas sont toutes en feu. Que c'est beau, que c'est grand, que c'est charmant, mon Dieu.
La nature est un flot de vie et de lumière. Oh, je n'ai pas de père, je n'ai pas de mère. Nul ne peut me sauver, nul ne peut me guérir. Oh, je suis seule en ce monde et je me sens mourir. Vous, seul au monde. Et moi qui vous aime. Rêve. Non, vous ne m'aimez pas, Odbert. La nuit se lève. La nuit. J'y vais tomber, vous m'oublierez après. Mais pour vous, je mourrai, je me damnerai, je ne vous aime pas. Oh, tu me désespères. Depuis 1 an, du jour où dans ce noir repère, je vous vis au milieu de ces bandits jaloux, je vous aimais. Mes yeux, madame, allaient à vous, dans ce morne château plein de crimes sans nombre, comme au sol lisse du gouffre, au sol astre de l'ombre. Oui, j'osais vous aimer, vous, comtesse du Rhin, vous, promise à Atho, le comte au cœur d'airain. Je vous l'ai dit, je suis un pauvre capitaine, homme de ferme épée, de race incertaine, peut-être moins qu'un cerf, peut-être autant qu'un roi. Mais tout ce que je suis est à vous. Quittez-moi, je meurs. Vous êtes 2 dans ce château que j'aime. Vous d'abord avant tout, avant mon père même, si j'en avais un. Puis, ce vieillard affaissé sous le poing inconnu d'un effrayant passé, doux et fort, triste aïeul d'une horrible famille. Il met toute sa joie en vous, ô noble fille. En vous son dernier culte et son dernier flambeau, aube qui blanchissait le seuil de son tombeau. Moi, soldat dont la tête au poids du sort se plie, je vous bénis tous 2, car près de vous, j'oublie. Et mon âme qu'étreint une fatale loi près de lui se sent grande et pure près de toi. Vous voyez maintenant tout mon cœur, oui, je pleure. Et puis je suis jaloux, je souffre. Tout à l'heure, Atho vous regardait toujours. Et moi, je sentais à bouillonnement sourd de mon cœur à mon front qu'un feu sinistre éclair, monter toute ma haine et toute ma colère. Je me suis retenu, j'aurais dû tout briser. Je ne vous aime pas. Enfant, donne un baiser, je te donne mon sang. Régina, dis au prêtre qu'il n'aime pas son Dieu. Dis au Toscan sans maître qu'il n'aime point sa ville. Au marin sur la mer qu'il n'aime point l'aurore après l'ennemi d'hiver. Va trouver sur son banc le forçat là de vivre. Dis-lui qu'il n'aime point la main qui le délivre. Mais ne me dis jamais que je ne t'aime pas. Car vous êtes pour moi dans l'ombre où vont mes pas, dans l'entrave où mon pied se sent pris en arrière, plus que la délivrance et plus que la lumière. Mais pardon, vous souffrez, je vous parle de moi. Mon Dieu, quand je devrais, à genoux devant toi, ne point contrarier ta fièvre et ton délire, et te baiser les mains en te laissant tout dire. Mais je t'aimerai, mais je t'adorerai, mais je te servirai. Si tu meurs, je mourrai. Mais je tuerai Atho s'il ose te déplaire. Mais je remplacerai, moi, ton père et ta mère. C'est bien vous, mon Odbert, vous tout entier. Eh bien, vous ne pouvez, hélas, rien pour moi. Si. Non, rien. Ce n'est pas à Atho qu'il faut qu'on me dispute. Mon fiancé mourra sans querelle et sans lutte. Vous ne le vaincrez pas, vous si brave et si beau. Car mon vrai fiancé, vois-tu, c'est le tombeau. Hélas, puisque je touche à cette nuit profonde, je fais de ce que j'ai de meilleur en ce monde 2 parts. L'une au Seigneur, l'autre pour vous. Je veux, ami, que vous posiez la main sur mes cheveux. Et je vous dis au seuil de mon heure suprême, Odbert, mon âme à Dieu, mon cœur à vous. Je t'aime. Quelqu'un? Viens. Oh, mourir à 16 ans, c'est affreux. Que nous aurions pu vivre ensemble, aimés, heureux. Oh, mon Odbert, je veux vivre, écoute ma prière. Ne me laisse pas choir sous cette froide pierre. La mort me fait horreur. Sauve-moi, mon amant. Est-ce que tu pourras me sauver? Dis vraiment. Tu vivras.
Toi mourir si jeune, belle et pure. Non, dussé-je au démon me donner, je le jure, tu vivras. Justement. Guanumara, ta main. J'ai besoin de toi, viens. Toi, passe ton chemin. Écoute-moi. Tu vas me demander encore ton pays, ta famille. Eh bien, si je l'ignore, si ton nom est Hotbert, si ton nom est Yorgi, pourquoi dans mon exil ton enfance a grandi? Si c'est au pays corse ou bien en Moldavie qu'enfant je te trouvais nu, seul, cherchant ta vie. Pourquoi dans ce château je t'ai dit de venir? Pourquoi moi-même à toi j'ose m'y réunir en te disant pourtant de ne pas me connaître? Pourquoi, bien que Régine ait fléchi notre maître, je garde au cou ma chaîne? Et d'où vient qu'en tout temps, qu'en tout lieu, comme on fait pour accomplir un vœu, j'ai porté cet anneau que tu me vois encore? Enfin, si je suis corse ou slave ou juive ou maure, je ne veux pas répondre et je ne dirai rien. Livre-moi si tu veux. Mais non, je le sais bien. Tu ne trahiras pas, quoique nourrit sa mère, celle qui t'a nourri, qui t'a servi de mère. Et puis, la mort n'a rien qui puisse me troubler. Mais ce n'est pas de moi que je veux te parler. Dis-moi, toi qui sais tout. Régina. Sera morte avant un mois. Peux-tu la sauver? Que m'importe. Sauve-la, guéris-la. Si tout à l'heure, ici, quand tes yeux contemplaient Régina, ton souci, Atto, soudain, était entré comme un orage, si devant toi, féroce et riant avec rage, il l'avait poignardée, elle, et jeté son corps au torrent qui rugit comme un tigre dehors. Puis, si te saisissant de sa main assassine, il t'avait exposé dans la ville voisine, l'anneau d'esclave aux pieds, nu, mourant, attaché comme une chose à vendre au poteau du marché. S'il t'avait en effet, toi soldat, toi né libre, vendu pour qu'on t'attelle aux barques sur le Tibre. Suppose maintenant qu'après ce jour hideux, la mort, près de 100 ans, vous oublia tous deux. Après avoir erré de rivage en rivage, quand tu reviendrais vieux de ce long esclavage, que te resterait-il au cœur? Parle à présent. La vengeance, le meurtre et la soif de son sang. Eh bien, je suis le meurtre et je suis la vengeance. Je vais, fantôme aveugle, au but marqué d'avance, je suis la soif du sang. Que me demandes-tu? D'avoir de la pitié, d'avoir de la vertu, de sauver les vivants? J'en ris lorsque j'y pense. Tu dis avoir besoin de moi. Quelle imprudence. Et si de mon côté glaçant ton cœur d'effroi, je te disais aussi que j'ai besoin de toi, que j'ai pour mes projets élevé ton enfance, que je recule, moi, devant ton innocence. Recule donc alors, enfant, que j'ai quitté devant ma solitude et ma calamité. Je viens de te conter mon histoire. Est-ce infâme? Seulement, c'est l'amant qu'on a tué. La femme. C'était moi. Fut vendu et survit. L'assassin survit aussi. Tu peux servir à mon dessein. Oh, j'ai gémi longtemps. Toute l'eau de la nuit a coulé sur mon front. Et je suis devenue hideuse et formidable à force de souffrir. J'ai vécu 60 ans de ce qui fait mourir. 20 mètres différents, moi, malade et glacé. Moi, femme, à coups de fouet devant eux m'ont chassé. Maintenant, c'est fini, je n'ai plus rien d'humain. Et je ne sens rien là quand j'y pose la main. Je suis une statue et j'habite une tombe.
Un jour de l'autre mois, vers l'heure où le soir tombe, j'arrivais pâle et froid dans ce château perdu. Et je m'étonne encore qu'on n'ait pas entendu, au bruit de l'ouragan courbant les branches d'arbres, sur ce pavé fatal venir mes pieds de marbre. Eh bien moi, dont jamais la haine n'a dormi, aujourd'hui, si je veux, je tiens mon ennemi. Je le tiens. Il suffit si je marque son heure d'un mot pour qu'il chancelle et d'un pas pour qu'il meure. Faut-il le répéter? C'est toi. Toi seul qui peux me donner la vengeance ainsi que je la veux. Mais au moment d'atteindre à ce but si terrible, je me suis dit... Non. Non, ce serait trop horrible. Moi qui touche à l'enfer, je me sens hésiter. Ne viens pas me chercher! Ne viens pas me tenter. Car si nous en étions à des marchés semblables, je te demanderais des choses formidables. Dis, voudrais-tu tirer ton poignard du fourreau? Te faire meurtrier? Te ferais-tu beau? Tu frémis. Va-t'en donc, cœur faible, bras débile. Je ne te parle pas, mais laisse-moi tranquille. Qu'exigerais-tu donc de moi? Reste innocent, va-t'en. Pour la sauver, je donnerai mon sang. Va-t'en! Je commettrai un crime, es-tu contente? Il me tente, démon, vous voyez qu'il me tente. Eh bien, je le saisis. Tu vas m'appartenir. Ne perds pas désormais, quoi qu'il puisse advenir ton temps à me prier. Mon âme est pleine d'ombre, la prière se perd dans ses profondeurs sombres. Je te l'ai dit, je suis sans pitié, sans remords. À moins de voir vivant celui que j'ai vu mort. Donato, que j'aimais. Et maintenant, écoute. Je t'avertis au seuil de cette affreuse route une dernière fois. Je te dis tout. Il faut tuer quelqu'un. Tuer comme sur l'échafaud. Ici. Qui je voudrais. Quand je voudrais. Sans grâce. Sans pardon. Vois. Poursuis. Chaque souffle qui passe pousse ta Regina vers la tombe. Sans moi, elle est morte. Je puis seul la sauver. Vois ce flacon. Chaque soir qu'elle en boive une goutte, elle vivra. Grand Dieu. Dis-tu vrai? Donne! Écoute. Si demain tu la vois, grâce à cette liqueur, venir à toi, la vie au front, la joie au cœur, ange ressuscité, souriante figure, tu m'appartiens. C'est dit. Jure-le. Je le jure. Ta Regina d'ailleurs me répondra de toi, c'est elle qui paierait pour ton manque de foi. Tu le sais, je connais cette antique demeure. J'en sais tous les secrets. Partout j'entre à toute heure. Tu dis qu'elle vivra? Oui, songe à ton serment. Et elle sera sauvée? Oui, songe qu'au moment où tu prendras ceci, je vais prendre ton âme. Donne! Et prends. À demain. À demain. Merci, femme. Quel que soit ton projet, qui que tu sois, merci. Ma Regina vivra. Mais portons-lui ceci. Oh, que l'enfer me prenne et qu'elle vive! La grande porte du burg et le chemin qui monte se voient d'ici. Quel deuil et quelle vétusté! On dirait un logis par les spectres hantés. C'est là qu'est mon aïeul. Tout seul,
Avec mon père. Pour t'en débarrasser, comment as-tu pu faire? Ils ont fait leur temps. Et ils ont l'esprit troublé. Voilà plus de 2 mois que le vieux n'a parlé. Il faut bien qu'à la fin, la vieillesse s'efface. Il a près de 100 ans. Ma foi, j'ai pris leur place. Ils se sont retirés. De même. À peu près. Monseigneur, Que veux-tu? l'argentier juif Pérez n'a point encore payé sa rançon. Qu'on le pende. Puis les bourgeois de Linz, dont la frayeur est grande, vous demandent quartier. Billet, pays conquis. Et ceux de Rennes. Billet. Ton vin est bon, marquis. Par Dieu, je le crois bien, c'est le vin d'écarlate. La ville de Bingen, qui me craint et me flatte, m'en donne tous les ans 2 tonnes. Ah, Ginette, ta fiancée est belle. Ah, on prend ce qu'on a. Du côté maternel, elle nous est parente. Elle paraît malade. Ah, rien. Elle est mourante. Des marchands vont passer demain. Embusquez-vous. Mon père eût été là. Moi, je reste chez nous. Jadis, on guerroyait. Maintenant, on s'amuse. Jadis, c'était la force. À présent, c'est la rue. Le passant me maudit. Le passant dit... Atho et ses frères font rage en ce sombre château. Palais mystérieux qu'assiègent les tempêtes. Au margrave, au duc, Atho donne des fêtes et fait servir, courbant leur tête sous ses pieds, par des princes captifs, les princes conviés. Eh bien, c'est un faux sort. On me craint, on m'envie. Moi, je ris. Mon donjon brave tout. De la vie, en l'attendant Satan, j'ai fait un paradis. Comme un chasseur ses chiens, je lâche mes bandits. Et je suis très heureux. Ma fiancée est belle, n'est-ce pas? À propos, ta comtesse Isabelle, l'épouses-tu? Non, mais tu lui pris d'en passer sa ville et lui promis d'épouser. Je ne sais. Ah oui! L'on me fit jurer sur l'évangile. Bon, je laisse la fille et je garde la ville. Mais que dit de cela la diète? Elle se tait. Et ton serment? À part. Jadis, il en était des serments qu'on faisait dans la vieille Allemagne. Comme de nos habits de guerre et de campagne, ils étaient en acier. J'y songe avec orgueil. C'était chose solide et reluisante à l'œil, que l'on n'entamait point sans lutte et sans bataille, à laquelle d'un homme on mesure la taille, qu'un noble avait toujours présente à son chevet et qui, même rouillé, était bonne et servait. Le brave mort dormait dans sa tombe humble et pure, couché dans son serment, comme dans son armure. Et le temps qu'il est mort ronge le vêtement, parfois brisait l'armure et jamais le serment. Mais aujourd'hui, la foi, l'honneur et les paroles ont pris le train nouveau des modes espagnols. Clinquant soit un serment, avec ou sans témoin, dure autant qu'un pourpoint. Parfois plus, souvent moins. Suis-je vite, et n'est plus qu'un haillon incommode qu'on déchire et qu'on jette, en disant vieille mode. Mon père. Jeunes gens, vous faites bien du bruit. Laissez les vieux rêver dans l'ombre et dans la nuit. La lueur des festins blesse leurs yeux sévères. Les vieux choquent l'épée, enfants. Choquez les vers, mais loin de nous. Seigneur! Mais qui donc? Pardonnez. Ces portraits,
Mes aïeux, qui les a retournés? Qui s'est permis? C'est moi. Vous? Moi. Mon père, il raille. Je les ai retournés tous contre la muraille pour qu'ils ne puissent voir la honte de leur fils. Barberousse a puni son grand-oncle Louis pour un affront moins grand. Puisqu'Abon me pousse... Il me semble qu'on a parlé de Barberousse. Il me semble qu'on a loué ce compagnon. Que devant moi, jamais, on ne dise ce nom. Que vous a-t-il donc fait, bonhomme? Oh, nos ancêtres, restez voilés. Ce qu'il m'a fait, mes maîtres. Ne parlais-tu pas, toi, petit comte de Mont? Descends les bords du Rhin, du lac jusqu'au Sept-Monts et compte les châteaux détruits sur les deux rives. Ce qu'il m'a fait, nos sœurs et nos filles captives, gibets impériaux bâtis pour les vautours, sur nos rochers, avec les pierres de nos tours. Assaut, guerre et carnage à tous tant que nous sommes. Carcan d'esclaves au cou des meilleurs gentilshommes. Voilà ce qu'il m'a fait et ce qu'il vous a fait. 30 ans sous ce César qui toujours triomphait. L'incendie et l'exil, les fers, mille aventures, les juges, les cachots, les greffiers, les tortures, oui. Nous avons souffert tout cela. Nous avons, grand Dieu, comme des juifs, comme des esclavons, subi ce long affront, cette longue victoire. Et nos fils dégradés n'en savent plus l'histoire. Tout pliait devant lui. Quand Frédéric Ier, masqué mais couvert d'or du talon au cimier, surgissant au sommet d'une brèche enflammée, jetait son gantelet à toute notre armée, tout tremblait, tout fuyait d'épouvante saisie. Mon père, seul un jour, mon père que voici, lui barrant le chemin dans une cour étroite, d'un trèfle au feu rougi, lui flétrit la main droite. Oh, souvenir, ô temps, tout s'est évanoui. L'éclair a disparu de notre œil ébloui. Les barons sont tombés, les burgues jonchent la plaine. De toute la forêt, il ne reste qu'un chêne. Et ce chêne, c'est vous, mon père vénéré. Barberousse! Malheur à ce nom abhorré. Nos blasons sont cachés sous l'herbe et les épines. Le Rhin déshonoré coule entre des ruines. Oh, je nous vengerai. Ce sera ma grandeur. Sans trêve, sans merci, sans pitié, sans pudeur. Sur lui, s'il n'est pas mort, ou du moins sur sa race, rien ne m'empêchera de le frapper. Dieu fasse qu'avant d'être au tombeau, mon cœur soit soulagé. Que je ne meure pas avant d'être vengé. Car, pour avoir enfin cette suprême joie, pour sortir de la tombe et ressaisir ma proie, pour pouvoir revenir sur terre après ma mort, jeunes gens, je ferai quelque exécrable effort, oui. Que Dieu veuille ou non. Le front haut, le cœur ferme. Je veux, quelle que soit la porte qui m'enferme, porte du paradis ou porte de l'enfer, la briser d'un seul coup de ce poignet de fer. Hélas, que dis-je là, moi, vieillard solitaire? L'âge leur a troublé l'esprit. Un jour, mon père sera comme eux, et moi je serai comme lui. Tous nos soldats leur sont fidèles. Quel ennui. Mon père! Viens voir ce vieux à barbe blanche. Comme il monte affalant le sentier, son front penche. Est-il là? Le vent souffle au trot de son manteau. On dirait qu'il demande abri dans le château. C'est quelque mendiant. Quelque espion! Arrière! On me chasse à l'instant ce drôle à coups de pierre. Va-t'en, chien! Attends, chien! En quel temps sommes-nous, Dieu puissant, et qu'est-ce donc que ceux qui vivent à présent? On chasse à coups de pierre un vieillard qui supplie. De mon temps, nous avions aussi notre folie, nos festins, nos chansons. On était jeunes, enfin.
n'est qu'un vieillard vaincu par l'âge et par la faim, au milieu d'un banquet, au milieu d'une orgie, vint à passer, tremblant, la main de froid rougie. Soudain, on remplissait, cessant tout propos vain, un casque de monnaie, un verre de bon vin. C'était pour ce passant que Dieu peut-être envoie. Après, nous reprenions nos chants, car plein de joie, un peu de vin au cœur, un peu d'or dans la main. Le vieillard, souriant, poursuivait son chemin. Sur ce que nous faisions, jugez ce que vous faites. Jeune homme, taisez-vous. De mon temps, dans nos fêtes, quand nous buvions, chantant plus haut que vous encore, autour d'un bœuf entier posé sur un plat d'or, s'il arrivait qu'un vieux passât devant la porte, pauvre, en haillons, pieds nus, suppliant, une escorte l'allait chercher. Sitôt qu'il entrait, les clairons éclataient. On voyait se lever les barons. Les jeunes, sans parler, sans chanter, sans sourire, s'inclinaient, fussent-ils princes du Saint-Empire. Et les vieillards tendaient la main à l'inconnu en lui disant « Seigneur, soyez le bienvenu. Va quérir l'étranger. » Mais silence. Excellence! Qui donc ose parler lorsque j'ai dit silence? Bien, comte. Ô vieux lion, contemple avec effroi ces chats tigres hideux qui descendent de toi. Mais s'il te faut enfin quelque injure dernière, fais-les frissonner tous en dressant ta crinière. Il monte, monseigneur. Debout, autour de moi, ici. Sonnez, clairon, ainsi que pour un roi. Bien. Qui que vous soyez, avez-vous ouï dire qu'il est dans le Taunus, entre Cologne et Spire, sur un roc, près duquel les monts sont des coteaux, un château renommé parmi tous les châteaux? Et dans ce burg, bâti sur un monceau de lave, un burgrave, fameux parmi tous les burgraves. Vous a-t-on raconté que cet homme sans loi, tout chargé d'attentats, tout éclatant d'exploits par la diète à Francfort, par le concile à Pise, mis hors du Saint-Empire et de la Sainte-Église, isolé, foudroyé, réprouvé, mais resté debout dans sa montagne et dans sa volonté, poursuit, provoque et bat sans relâche et sans trêve le comte palatin, l'archevêque de Trèves, et depuis 60 ans repousse d'un pied sûr l'échelle de l'Empire appliquée à son mur. Vous a-t-on dit qu'il est l'asile de tout brave, qu'il fait du riche un pauvre et du maître un esclave, et qu'au-dessus des ducs, des rois, des empereurs, aux yeux de l'Allemagne, en proie à leur fureur, il dresse sur sa tour, comme un défi de haine, comme un appel funèbre au peuple qu'on enchaîne, un grand drapeau de deuil, formidable haillon que la tempête tord dans ses noirs tourbillons. Vous a-t-on dit qu'il touche à sa 100e année, et qu'affrontant le ciel, bravant la destinée, depuis qu'il s'est levé sur son rocher, jamais, ni la guerre, arrachant les burs à leur sommet, ni César, furieux et tout-puissant, ni Rome, ni les ans, fardeau sombre, accablement de l'homme. Rien n'a vaincu, rien n'a dompté, rien n'a ployé ce vieux titan du Rhin, Job l'excommunié. Savez-vous cela? Oui. Vous êtes chez cet homme. Soyez le bienvenu, Seigneur, c'est moi qu'on nomme Job le maudit. Voici mon fils à mes genoux, et les fils de mon fils, qui sont moins grands que nous, ainsi notre espérance est bien souvent trompée. Or, de mon père mort, je tiens ma vieille épée. De mon épée, un nom qu'on redoute. Et du chef de ma mère, je tiens ce manoir d'Épenef. Nom, épée et château, tout est à vous, mon hôte. Maintenant, parlez-nous à cœur libre, à voix haute. Prince, comte,
Seigneur, vous esclaves aussi, j'entre et je vous salue. Et je vous dis ceci. Si tout est en repos au fond de vos pensées, si rien, en méditant vos actions passées, ne trouble vos cœurs, purs comme le ciel est bleu, vivez, chantez, riez. Sinon, pensez à Dieu. Soyez hospitaliers, surtout, c'est la loi douce. Quand on chasse un passant, sait-on qui l'on repousse? Sait-on de quelle part il vient? Fussiez-vous roi que le pauvre pour vous soit sacré. Quelquefois, Dieu qui d'un souffle abat les sapins centenaires, rempli d'événements, d'éclairs et de tonnerres déjà grondant dans l'ombre à l'heure où nous parlons, la main qu'un mendiant cache sous ses haillons. Le moment est venu de frapper ce grand coup. On pourrait tout sauver, mais il faut risquer tout. Qu'importe si Dieu m'aide. Allemagne, ô patrie que tes fils sont déchus, et de quel coup meurtri après ce long exil je te retrouve. Hélas, ils ont tué Philippe et chassé Ladislas, empoisonné Heinrich. Ils ont d'un front tranquille vendu cœur de lion comme ils vendraient Achille. Oh, chute affreuse et sombre, abaissement profond. Plus d'unité, les nœuds des États se défont. Je vois dans ce pays jadis terre des braves, des Lorrains, des Flamands, des Saxons, des Moraves, des Francs, des Bavarois, mais pas un Allemand. Le métier de chacun est vite fait. Vraiment. C'est chanter pour le moine et prêcher pour le prêtre. Pour le page, porter la lance de son maître. Pour le baron, piller. Et pour le roi, dormir. Ceux qui ne pillent pas ne savent que gémir. Et tremblant comme au temps des empereurs, saliques adorer une chasse et baiser des reliques. On est féroce ou lâche, on est vil ou méchant. Le comte palatin comme écuyer tranchant à la première voix au collège. Après trêve, il la vend. Du seigneur, on méconnaît la trêve. Et le roi de Bohême, un slave, est électeur. Chacun veut se dresser de toute sa hauteur, partout le droit du poing, l'horreur, la violence. Le soc qu'on foule aux pieds se change en fer de lance. Les vandales ont pris Berlin. Oh, quel tableau. Les païens à Danzig, les Moghols à Boreslow. Tout cela, dans l'esprit, en même temps, me monte, pêle-mêle, au hasard. Mais c'est horrible. Oh, honte, abjection. L'Empire avait de grands piliers. Hollande, Luxembourg, Clèves, Gueldre, Juliers. Croulés. Plus de Pologne et plus de Lombardie. Pour nous défendre au jour d'une attaque hardie, nous avons Ulm, Augsbourg, Clause de mauvais pieux. L'œuvre de Charlemagne et d'Othon le Pieux n'est plus. Notre frontière à l'Occident s'efface. Car la Haute-Lorraine est au comte d'Alsace et la Basse-Lorraine au comte de Louvain. Plus d'ordre teutonique. Il ne reste à Gauvin que 28 chevaliers et 100 valets de guerre. Cependant, le Danois menace. L'Angleterre agite Gibelins et Guelfes.
Le Lorrain trahit, le Brabant gronde, un feu couve à Turin. Philippe Auguste est fort, Gênes veut une somme, l'interdit pend toujours. Le Saint-Père dans Rome rêve, assis dans sa chair, incertain et hautain. Et pas de chef grand Dieu devant un tel destin. Les électeurs épars, creusant chacun leur plaie, chacun de leur côté, couronne qui les paie. Et comme un patient qui, sanglant, déchiré, meurt par 4 chevaux lentement démembrés, d'Anvers à Ratisbonne et de Lübeck à Spire, font par 4 empereurs écarteler l'Empire. Allemagne, Allemagne, Allemagne. Hélas. Quoi, Régine, est-il possible? Est-ce vous que je vois? Hautebert, Hautebert, je vis. Je parle, je respire. Mes pieds peuvent marcher. Ma bouche peut sourire. Je n'ai plus de souffrance et je n'ai plus d'effroi. Je vis. Je suis heureuse et je suis tout à toi. Oh, bonheur. Cette nuit, j'ai dormi. Mais sans fièvre. Ton nom, si j'ai parlé seule, entr'ouvrait mes lèvres. Quel doux sommeil. Vraiment, non, je n'ai pas souffert. Quand le soleil levant m'a réveillée, Hautebert, Hautebert, il m'a semblé que je me sentais naître. Les passereaux joyeux chantaient sous ma fenêtre. Les fleurs s'ouvraient, laissant leur parfum fuir aux cieux. Moi, j'avais l'âme en joie, et je cherchais des yeux tout ce qui m'envoyait une haleine si pure, et tout ce qui chantait dans l'immense nature. Et je disais tout bas, l'œil inondé de pleurs: oh, doux oiseau, c'est moi, c'est bien moi, douce fleur. Oh, je t'aime, mon Hautebert. Cette fiole est la vie. Tu m'as guéri, Hautebert. Ami, tu m'as ravi à la mort. Défends-moi de Hatto maintenant. Régina, ma beauté, mon ange rayonnant, ma joie. Oui, je saurais terminer mon ouvrage. Mais ne m'admire pas, je n'ai pas de courage, je n'ai pas de vertu. Je n'ai que de l'amour. Tu vis. Devant mes yeux, je vois un nouveau jour. Tu vis. Je sens en moi comme une âme nouvelle. Mais regarde-moi donc. Oh mon Dieu, qu'elle est belle. Vrai, tu ne souffres plus? Non, plus rien. C'est fini. Soyez béni, mon Dieu. Mon Hautebert, sois béni. Et le bon comte Job m'attend. Mon bien suprême, j'ai voulu seulement te dire que je t'aime. Adieu. Reviens. Bientôt. Mais je cours, il m'attend. Merci, Seigneur. Elle est sauvée. Es-tu content? Guanumara. Tu vois, j'ai tenu ma promesse. Je tiendrai mon serment. Sans pitié? Sans faiblesse. Après, je me tuerai. On attendra ce soir à minuit. Où? Devant la tour du drapeau noir. C'est un lieu redoutable et personne n'y passe. On dit que le rocher garde une sombre trace. Une trace de sang qui sur le mur descend d'une fenêtre au bord du torrent. C'est du sang.
Tu le vois, le sang tache et brûle. Le sang lave et désaltère. Allons. Ordonne à ton esclave. Qui trouverai-je au lieu marqué? Tu trouveras un homme masqué, seul. Après? Tu le suivras. C'est dit. Oh, vaste cieux. Oh, profondeur sacrée. Morne sérénité des voûtes azurées. Oh, nuit, dont la tristesse a tant de majesté. Toi, qu'en mon long exil, je n'ai jamais quitté, vieil anneau de ma chaîne. Oh, compagnon fidèle, je vous prends à témoin. Et vous, murs, citadelles, chaînes qui versez l'ombre au pas du voyageur, vous m'entendez? Je voue à ce couteau vengeur, Fosco, baron des bois, des rochers et des plaines, sombre comme toi, nuit, vieux comme vous, grand chêne. Qu'est-ce que ce Fosco? Celui qui doit mourir. De ta main. À ce soir. Oui, j'ai pu courir. Voyez, Seigneur. C'est nous, votre père. Seigneur, comtesse, ce matin, je sentais redoubler ma tristesse. Ce que ce mendiant, mon hôte, a dit hier, passait à chaque instant en moi comme un éclair. Puis je songeais à toi que je voyais mourante, à ta mère, ombre triste autour de nous, errante. Tout à coup, dans ma chambre, elle entre, cet enfant, fraîche, rose, le front joyeux, l'air triomphant, un miracle. Je ris, je pleure, je chancelle. Venez remercier Sir Rodbert, me dit-elle. J'ai répondu, courons remercier Rodbert. Nous avons traversé le vieux château désert. Et nous voici tous deux courants. Mais quel mystère, ma Régina guérie. Il ne faut rien me taire. Comment donc as-tu fait pour la sauver ainsi? C'est un filtre. Un secret qu'une esclave d'ici m'a vendu. Cet esclave est libre. Je lui donne 100 livres d'or, des champs, des vignes. Je pardonne aux condamnés à mort dans ce burg gémissant. J'accorde la franchise à 1000 paysans au choix de Régina. J'ai le cœur plein de joie. Puis il suffit aussi que tous deux, je vous vois. C'est vrai, je suis maudit, je suis seul, je suis vieux, je suis triste. Au donjon qu'habitent mes aïeux, je me cache. Et là, morne, assis, muette et sombre, je regarde pensif autour de moi dans l'ombre. Hélas, tout est bien noir. Je promène mes yeux au loin sur l'Allemagne et n'y vois qu'envieux, tyrans, bourreaux, luttant de folie et de crime. Pauvre pays, poussé par 100 bras vers l'abîme qui va tomber si Dieu ne fait sur son chemin passer quelques géants qui lui tendent la main. Mon pays me fait mal. Je regarde ma race, mes enfants, ma maison. Haine, bassesse, audace. Atho contre Magnus, Gorlois contre Atho, et déjà sous le loup grince le louveteau. Ma race me fait peur. Je regarde en moi-même. Ma vie, ô Dieu. Je tremble et mon front
front devient blême tant chaque souvenir qu'évoque mon effroi prend un masque hideux en passant devant moi. Oui, tout est noir. Démon dans ma patrie en flammes, monstre dans ma famille et spectre dans mon âme. Aussi, lorsqu'à la fin mon œil troublé que suit la triple vision de cette triple nuit, cherchant le jour et Dieu lentement se relève, j'ai besoin en sortant de l'abîme où je rêve de vous voir près de moi comme deux purs rayons. Comme au seuil de l'enfer, deux apparitions, vous enfants dont le front de tant de clarté brille, toi jeune homme vaillant, toi douce jeune fille, vous qui semblez vers moi quand vos yeux sont tournés, deux anges indulgents sur Satan incliné. Hélas. Oh, Monseigneur. Enfants, que je vous serre tous les deux dans mes bras. Ton regard est sincère, on sent en toi le preux fidèle à son serment. Comme l'aigle au soleil et le fer à l'aimant. Tout ce qu'il a promis, cet enfant l'exécute, n'est-ce pas? Je lui dois la vie. Avant ma chute, j'étais pareil à lui, grave, pur, chaste et fier, comme une vierge et comme une épée. Ah, cet air est doux, le ciel sourit, le soleil rassure. Vois-tu, ma Régina, cette noble figure me rappelle un enfant. Mon pauvre dernier né. Quand Dieu me le donna, je me crus pardonné. Voilà 20 ans bientôt. Un fils à ma vieillesse, quel don du ciel. J'allais à son berceau sans cesse. Je ne l'ai plus revu, jamais. Mon cœur se rompt. Il serait de ton âge. Il aurait ton beau front. Il serait innocent comme toi. Viens, je t'aime. Parfois, en te voyant, je me dis c'est lui-même, par un miracle étrange et charmant à la fois, tout en toi, ta candeur, ton air, tes yeux, ta voix. En rappelant ce fils à mon âme affaiblie, fait que je m'en souviens et fait que je l'oublie. Sois mon fils. Monseigneur. Sois mon fils, comprends-tu, toi, brave enfant épris d'honneur et de vertu. Régina, sois heureuse. Enfant, je vous marie. À tôt te briserai ma pauvre fleur chérie. Quand ta mère mourut, je lui dis, meurs en paix, ta fille est mon enfant. Et s'il le faut jamais, je donnerai mon sang pour elle. Oh, mon bon père. Je l'ai juré. Toi, fils, va, grandis, fais la guerre. Tu n'as rien, mais pour dot, je te donne mon fief de Kammerberg, mouvant de ma tour d'Epenef. Marche comme ont marché Nemrod, César, Pompée. J'ai deux mères, vois-tu, ma mère et mon épée. Je suis bâtard d'un comte et légitime fils de mes exploits. Il faut faire comme je fis. Hélas, au crime près. Mon enfant, sois honnête et brave. Dès longtemps, j'arrange dans ma tête ce mariage-là. Certes, on peut allier le franc Archéodbert à Job, franc chevalier. Toujours, tu t'étais dit, je serais quelle honte. Le chien du vieux lion, le page du vieux comte. Captif, tant qu'il vivra près de lui. Sur ma foi, je t'aime, mon enfant. Mais pour toi, non pour moi. Je crains Atho. Ce soir, Podbert, sous bonne garde, vous partirez tous deux. Le reste te regarde. Mais... Tu refuses? Comte. Oh,
Oh, c'est le paradis que vous m'ouvrez. Alors fais ce que je dis, plus un mot. Le soleil couché, vous fuirez vite. J'empêcherai Atto d'aller à ta poursuite. Gunther, mon chapelain, vous suivra. J'ai l'espoir que tout ira bien. Puis, vous reviendrez me voir. Attendez-moi, Séant. Tu connais bien la porte. J'en vais chercher les clés et je te les rapporte. Juste ciel. Tout se mêle en mon esprit troublé. Fuir avec Regina, fuir ce burg désolé. Oh, si je rêve, ayez pitié de moi, madame, ne me réveillez pas. Mais c'est bien toi, mon âme. Ange, tu m'appartiens. Fuyons avant ce soir, fuyons dès à présent. Si tu pouvais savoir, là, l'Éden radieux, derrière moi l'abîme. Je fuis vers le bonheur, je fuis devant le crime. Viens, partons, tout nous aide à la fois. Rien ne peut empêcher notre fuite. Tu crois? Ciel, Atto! Saisissez cet homme et cette femme! Marquis Atto! Je sais que tu n'es qu'un infâme. Je te sais traître, impie, abominable et bas. Je veux savoir aussi si l'on ne trouve pas au fond de ton cœur vil cloaque d'immondice la peur, fange et limon que déposent les vices. Je soupçonne entre nous que tu n'es qu'un poltron et que tous ces seigneurs, meilleurs que toi, barons, quand j'aurai secoué ton faux semblant d'audace, vont voir ta lâcheté te monter à la face. Je représente ici, par son choix souverain, Regina, fille noble et comtesse du Rhin. Prince, elle te refuse. Et c'est moi qu'elle épouse. Atto, je te défie, à pied sur la pelouse, auprès de la Vispère, à 3000 d'ici, à toute arme, en champ clos, sans délai, sans merci, sans quartier, réservé d'armées de Bavière, à face découverte, au bord de la rivière, et l'on y jettera le vaincu. Tu ou meurs, que nul ne fasse un pas. Je parle à ces seigneurs. Écoutez tous, marquis venus dans la montagne, duc Guérard, sire Uther, Pendragon de Bretagne, burgrave Darius, burgrave Cadwalla. Je soufflais à vos yeux ce baron que voilà, et j'invoque Séant pour châtier ses hontes, le droit des francs archers par devant les francs-comtes. Je t'ai laissé parler. Dieu sait, Janilaro, que mon épée en tremble encore dans le fourreau. Maintenant, je te dis, qui donc es-tu, mon brave? Parle! Es-tu fils de roi, duc souverain, margrave, pour m'oser défier? Dis ton nom seulement. Le sais-tu? Tu te dis l'archer Hautebert. Il ment! Tu mens. Ton nom n'est pas Hautebert. Je vais te dire d'où tu viens, d'où tu sors, ce que tu vaux. Messire, ton nom est Georgis Pazacelli. Tu n'es pas même gentilhomme. Allons, je te connais. Ton aïeul était corse et ta mère était slave. Tu n'es qu'un vil faussaire, esclave et fils d'esclave. Arrière! Il est seigneur des princes parmi vous. S'ils prennent son parti, je les accepte tous, pied contre pied, partout ici, dans l'avenue, 2 poignards dans les mains et la poitrine nue. Mais toi, vil brigand corse échappé des maquis, jette au valet ton gant. Misérable. Marquis, j'ai 92 ans, mais je te tiendrai tête. Une épée. Un bouffon manquait à cette fête. Le voici, mes seigneurs. D'où sort ce compagnon? Nous tombons du bohème au mendiant. Ton nom? Frédéric de Souabe, empereur d'Allemagne. Barberousse! Voici la croix de Charlemagne.
Moi, Frédéric, seigneur du Mont, je suis né, élu roi des Romains, empereur couronné, porte-glaive de Dieu, roi de Bourgogne et d'Arles. J'ai violé la tombe où dormait le grand Charles, j'en ai fait pénitence. Et le genou plié, j'ai 20 ans au désert, pleuré, gémi, prié, vivant de l'eau du ciel et de l'herbe des roches. Fantôme dont le pâtre abhorrait les approches. Le monde entier m'a cru descendu chez les morts. Mais j'entends mon pays qui m'appelle. Je sors de l'ombre où je songeais, exilé volontaire. Il est temps de lever ma tête hors de terre. Me reconnaissez-vous? Ton bras, César romain! Le trèfle qu'un de vous m'imprima sur la main. Vois. Je déclare ici la vérité, mes pouces, que voici l'empereur Frédéric Barberousse. Vous m'entendiez jadis marcher dans ces vallons, lorsque les perrons d'or sonnaient à mes talons. Vous me reconnaissez, Burgrave? C'est le maître, celui qui subjugua l'Europe et fit renaître l'Allemagne de ton règne au regard serein. Celui que je choisissais pour juge souverain, comme bon empereur, comme bon gentilhomme, 3 rois dans Mersebourg et 2 papes dans Rome, et qui donna, touchant leur front du sceptre d'or, la couronne à Spénon, la tiare à Victor. Celui qui des Hermann renversa le vieux trône, qui vainquit tour à tour en Thrace et dans Icône, l'empereur Isaac et le calife Arslan. Celui qui, comprimant Gênes, Pise, Milan, étouffant guerre, cris, fureur, trahison, ville, prit dans sa large main l'Italie aux 100 villes. Il est là qui vous parle. Il surgit devant vous. Je suis jugé les rois, je sais traquer les loups. J'ai fait pendre les chefs de cette cité lombarde. Albert l'ours m'opposait 10 000 hallebardes, je le brisais. Mais passons dans tous les chemins. J'ai démembré Henri le lion de mes mains, arraché ses duchés, arraché ses provinces. Puis avec ces débris, j'ai fait 14 de princes. Enfin, j'ai 40 ans, avec mes doigts d'airain, pierre à pierre, émietté vos donjons dans le Rhin. Vous me reconnaissez, bandit? Je viens vous dire que j'ai pris en pitié les douleurs de l'Empire, que je vais vous rayer du nombre des vivants et jeter votre cendre infâme aux 4 vents. Vos soldats m'entendront. Ils sont à moi, j'y compte. Ils étaient à la gloire avant d'être à la honte. C'est sous moi qu'ils servaient avant ces temps d'horreur. Et plus d'un se souvient de son vieil empereur. N'est-ce pas, vétéran? N'est-ce pas, camarade? Oh, mécréant, félon, ravageur de bourgade, ma mort vous fait renaître. Eh bien, touchez, voyez, entendez, c'est bien moi. Sans doute vous croyez être des chevaliers. Vous vous dites, nous sommes les fils des grands barons et des grands gentilshommes. Nous les continuons. Vous les continuez? Vos pères, toujours fiers, jamais humiliés, faisaient la grande guerre. Ils se mettaient en marche. Ils enjambaient des ponts dont on leur brisait l'arche. Affrontaient le piquet, ainsi que l'escadron. Faisaient musique en tête et sonnant du clairon, face à toute une armée, et tenaient la campagne. Et si haute que fût la tour ou la montagne, n'avait besoin pour prendre un château rue des forts que d'une échelle en bois pliant sous leur effort, dressée au pied des murs, d'où ruisselait le soufre, ou d'une corde à nœud, qui dans l'ombre du gouffre balançait ses guerriers, moins hommes que démons, et que le vent la nuit tordait au flanc des monts. Blâmait-on ces assauts de nuit? Ces capitaines défiaient l'empereur, au grand jour, dans les plaines, puis attendaient, debout dans l'ombre, 1 contre 20, que le soleil parut et que l'empereur vint. C'est ainsi qu'ils gagnaient châteaux, villes et terres. Si bien qu'il se trouvait qu'après 30 ans de guerre, quand on cherchait des yeux tous ces faiseurs d'exploits, les petits étaient ducs et les grands étaient rois. Vous, d'un loup affamé redoutant les morsures,
vous épiez le soir près des routes peu sûres, le pas du voyageur, le corollo du mulet. Vous êtes 100 pour prendre un pauvre homme au collet. Le coup fait, vous filez en hâte à vos repères. Et vous osez parler de vos pères. Vos pères, hardis parmi les forts, grands parmi les meilleurs, étaient des conquérants. Vous êtes des voleurs. Si vous aviez du cœur, si vous aviez des âmes, on vous dirait, vraiment, vous êtes trop infâme. Quel moment prenez-vous, lâchement hardi, pour faire, vous, baron, ce métier de bandit? L'heure où notre Allemagne expire. Ignominie. Fils méchant qui pillait la mer à l'agonie. Elle pleure, levant au ciel ses bras raidis. Sa voix faible en râlant vous dit, soyez maudits. Ce qu'elle dit tout bas, je le crie à voix haute. Je suis votre empereur, je ne suis plus votre hôte. Soyez maudits. Je rentre en mes droits aujourd'hui. Et m'étant châtié, puis châtier autrui, délivrer les captifs, et de leurs mains d'esclaves, qu'ils attachent leurs chaînes au cou de ces pions graves. Ah, vous n'attendiez pas ce réveil, n'est-ce pas? Vous chantiez, verre en main, l'amour, les longs repas, vous poussiez de grands cris, et vous étiez en joie. Vous enfonciez gaiement vos ongles dans vos poids, vous déchiriez mon peuple. Hélas, qui m'est si cher. Et vous vous partagiez des lambeaux de sa chair. Tout à coup, dans l'antre inaccessible, le vengeur indigné, frissonnant et terrible, apparaît. L'empereur met le pied sur vos tours, et l'aigle vient s'abattre au milieu des vautours. C'est bien lui, vivant. Triplez les sentinelles! Les archers au donjon, les frondeurs aux deux ailes! Au le pont, Balaès! Armez les mangonos! 1000 hommes au ravin, 1000 hommes au créneau! Soldats, courez au bois! Taillez granit et marbre! Prenez les plus grands blocs! Prenez les plus grands arbres, et sur ce mont qui jette au monde la terreur, faites-nous un gibet digne d'un empereur. Il s'est livré lui-même. Il est pris. Je t'admire. Où sont tes gens? Où sont les fourriers de l'Empire? Entendrons-nous bientôt tes trompettes sonner? Vas-tu sur ce donjon que tu dois ruiner, semer dans les débris où sifflera ta bise, du sel comme à Lubeck, du chanvre comme à Pise? Mais quoi? Je n'entends rien. Serais-tu seul ici? Bas d'armée, ô César. Je sais que c'est ainsi que tu fais d'ordinaire et que c'est de la sorte que l'épée à la main, seul, brisant une porte, criant tout haut ton nom, tu pris Tarse et Corée. Il t'a suffi d'un pas, il t'a suffi d'un cri pour forcer Gênes, Utrecht et Rome à Bataardie. Iconium plia sous toi, la Lombardie trembla quand elle vit à ton souffle d'enfer. Frissonner dans 1000 ans l'arbre aux feuilles de fer, nous savons tout cela. Mais sais-tu qui nous sommes? Je t'écoutais parler tout à l'heure à ces hommes, leur dire, vétérans, camarades. Fort bien. Pas un n'a bougé. Moi. C'est qu'ici tu n'es rien. C'est mon père qu'on craint. C'est mon père qu'on aime. Ils sont au compte Job, avant d'être à Dieu même. L'hôte seul est sacré, César, pour le bandit. Or, tu n'es plus notre hôte, et toi-même l'as dit. Écoute, ce vieillard que tu vois, c'est mon père. C'est lui qui t'a flétri du fer triangulaire, et l'on te reconnaît aux marques de l'affront mieux qu'à l'huile sacrée effacée à ton front. La haine entre vous deux est comme vous ancienne. Tu mis à prix sa tête, il mit à prix la tienne, il la tient. Te voilà seul et nu parmi nous. Fritz de Hohenstaufen,
Regarde-nous bien tous. Plutôt que d'être entré, car vraiment tu me touches, dans ce cercle muet de chevaliers farouches. Darius, Cadwalla, Ganlois, Atho, Magnus. J'ai le grand comte Job, burgrave du Taunus. Il vaudrait mieux pour toi, roi de Bourgogne et d'Arles, empereur qui ne sait pas même à qui tu parles, que rien qu'à sa folie, on aurait reconnu. Il vaudrait mieux, plutôt que d'être ici venu, être entré quand la nuit, quand ses voiles funèbres, dans quelque antre d'Afrique, et parmi les ténèbres, voir soudain des lions et des tigres. Ô roi, sortir de toutes parts, de l'ombre autour de toi. César! César! César, rends-nous nos citadelles! Nos burgs, Qui ne sont plus que des nids d'hirondelles! Rends-nous nos amis de bord, qui hantent nos donjons, quand l'âpre vent des nuits pleure à travers les gens. Ah, tu sors du sépulcre. Eh bien, je t'y repousse, afin qu'au même instant, tu comprends, Barberousse, où le monde entendra sans voix avec transport crier « Il est vivant !» L'écho dise « Il est mort !» Trompe le don insensé qui menaçait nos terres. Sire! Mon fils Magnus vous a livré. Vous êtes mon ennemi. C'est moi qui, soldat irrité, jadis portais la main sur votre majesté. Je vous hais. Mais je veux une Allemagne au monde. Mon pays plie et penche en une ombre profonde. Sauvez-le. Moi, je tombe à genoux en ce lieu, devant mon empereur que ramène mon Dieu. À genoux tous, jetez à terre vos épées. Vous êtes nécessaire aux nations frappées, vous seuls. Sans vous, l'État touche au dernier moment. Il est en Allemagne encore 2 Allemands, vous et moi, cela suffira, sire. Régnez. Quant à ceux-ci, je les ai laissés dire, excusez-les, ce sont des jeunes gens. Magnus! Toujours barons et serfs, front casqués et pieds nus, laboureurs et chasseurs ont échangé des haines. Les montagnes, toujours, ont fait la guerre aux plaines. Vous le savez. Pourtant, je l'avoue sans effort, les barons ont mal fait. Les montagnes ont tort. Qu'on mette en liberté les captifs. Vous, burgraves, prenez César le feu, leurs fers et leurs entraves. Moi d'abord. Nous voilà comme tu nous voulais, très auguste empereur. Dans son propre palais, le vieux Job est esclave et t'apporte sa tête. Maintenant, si les fronts combattus la tempête méritent la pitié, mon maître, écoutez-moi. Quand vous irez combattre aux frontières, ô roi, laissez-nous, faites-nous cette grâce dernière, vous suivre, troupe armée et pourtant prisonnière. Nous garderons nos fers, mais tristes et soumis, mettez-nous face à face avec vos ennemis. Devant les plus hardis, devant les plus barbares, et quels qu'ils soient, Hongrois, Vandales, Magyars, fussent-ils plus nombreux que ne sont sur la mer les grêles du printemps et les neiges d'hiver, fussent-ils plus épais que les blés sur la plaine,
Vous nous verrez flétris, l'œil baissé, l'âme pleine de ce regret amer qui se change en courroux. Balayez, j'en réponds, c'est horde devant vous. Terrible, enchaînés, les mains de sang trempé. Forçats par nos carcans. Héros par nos épées. Seigneur. Sire. Aux prisons. Fosco. Ciel. Pas de bruit. Dieu. Va ce soir m'attendre, où tu vas chaque nuit. Que m'a dit l'empereur? Et qu'ai-je répondu? Je n'ai pas compris. Non, j'aurais mal entendu. Depuis hier, en moi, je ne sens qu'ombre et doute. Je marche en chancelant comme au hasard. Ma route s'efface sous mes pas. Je vais, triste vieillard, et les objets réels perdus sous un brouillard devant mon œil troublé qui dans l'ombre en vain plonge, tremble derrière un voile ainsi que dans un songe. Le démon joue avec l'esprit des malheureux. Oui, c'est sans doute un rêve. Oui, mais il est affreux. Hélas, dans notre cœur percé de triple glaive, lorsque la vertu dort, le crime fait les rêves. Jeune, on rêve au triomphe, vieux au châtiment. Deux songes aux deux bouts du sort. Le premier ment, le second dit-il vrai. Ce que je sais pour l'heure, c'est que tout a croulé dans ma haute demeure. Frédéric Barberousse est maître en ma maison. Ô douleur! C'est égal. J'ai bien fait, j'ai raison. J'ai sauvé mon pays, j'ai sauvé le royaume. L'empereur. Nous étions l'un pour l'autre un fantôme et nous nous regardions d'un œil presque ébloui comme les deux géants d'un monde évanoui. Nous restons en effet seuls, tous deux sur l'abîme. Nous sommes du passé la double et sombre cime. Le nouveau siècle a tout submergé, mais ces flots n'ont point couvert nos fronts, parce qu'ils sont trop. L'un des deux va tomber. C'est moi. L'ombre me gagne. Ô grand événement, chute de ma montagne. Demain, le Rhin, mon père, au vieux monde allemand, comptera ce prodige et cet écroulement. Et comment a fini, rude et fière secousse, le grand duel du vieux Job et du vieux Barberousse. Demain,
Je n'aurai plus de fils, plus de vassaux. Adieu la lutte immense. Adieu les noirs assauts. Adieu gloire. Demain j'entendrai, si j'écoute, les passants me railler, rire sur la route, et tous verront ce Job qui se sentant souverain, pied à pied défendit chaque roche du Rhin. Job qui, malgré César, malgré Rome, respire. Vaincu, rongé vivant par l'aigle de l'Empire, et colosse gisant dont on peut s'approcher, cloué, dernier burgrave, à son dernier rocher. Quoi? C'est le comte Job? Quoi? C'est moi qui succombe? Silence, orgueil. Tais-toi, du moins dans cette tombe. C'est ici, sous ces murs qu'on dirait palpitants, qu'en une nuit pareille, oh, voilà bien longtemps, et c'est toujours hier. Horreur. Sous cette voûte, depuis ce jour, mon crime a sué goutte à goutte cette sueur de sang qu'on nomme le remords. C'est ici que je parle à l'oreille des morts. Depuis lors, l'insomnie, ô Dieu des nuits entières, a mis ses doigts de plomb dans le creux des paupières. Ou si je m'endormais versant un sang vermeil, deux ombres traversaient sans cesse mon sommeil. Le monde m'a cru grand dans l'oubli du tonnerre. Ces monts ont vu blanchir leurs bandits centenaires. L'Europe m'admirait debout sur nos sommets. Mais quoi que puisse faire un meurtrier, jamais sa conscience en deuil n'est dupe de sa gloire. Les peuples me croyaient ivre de ma victoire. Mais la nuit, chaque nuit, et pendant 60 ans morne ici, je pliais mes genoux pénitents. Mais ces murs, noirs replis de ce burg si célèbre, voyaient l'intérieur indigent et funèbre de ma fausse grandeur, pleine de cendres, hélas. Les clairons devant moi jetaient de longs éclats, j'étais puissant, j'allais, levant haut ma bannière, comte chez l'empereur et lion dans ma tanière. Mais pendant qu'à mes pieds tout n'était que néant, mon crime, nain hideux, vivait en moi, géant, riait quand on louait ma tête vénérable, et me mordant au cœur, me criait misérable. Donato, Ginevra, victime, ferez-vous grâce à votre bourreau quand Dieu nous prendra tous. Oh, frapper sa poitrine à genoux sur la pierre, pleurer, se repentir, vivre l'âme en prière, cela ne suffit pas. Rien ne m'a pardonné. Non, je me sais maudit et je me sens damné. J'avais des descendants et j'avais des ancêtres. Mon burg est mort, mon fils est vieux, ses fils sont traîtres. Mon dernier né, je l'ai perdu. Dernier trésor. Audebert et Régina, ceux que j'aimais encore, car l'âme aime toujours parce qu'elle le divine, sont dispersés sans doute au vent de ma ruine. Je viens de les chercher. Tous deux ont disparu. C'est trop. Mourons. Ici, mon cœur l'a toujours cru. Quelqu'un m'entend. Eh bien, je t'adjure à cette heure. Pardonne, ô Donato, grâce avant que je meure.
Job n'est plus, Fosco reste. Oh, grâce pour Fosco. Calme. On a parlé, je crois. Non, c'est l'écho. Si quelqu'un me parlait, ce serait de la trombe. Car le moyen d'entrer dans cette catacombe, ce corridor secret où jamais jour n'a lui. Aucun vivant, hors moi, ne le sait aujourd'hui. Ceux qui l'ont su depuis plus de 60 années sont morts. Mes mains vers toi sont jointes et tournées, martyr. Grâce à Fosco. C'est étonnant. On a parlé, c'est sûr. Eh bien donc maintenant, ombre, qui que tu sois, fantôme, je t'implore, frappe. Je veux mourir plutôt qu'entendre encore l'écho, l'horrible écho de ce noir souterrain lorsque je dis Fosco me répond. Calme. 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 Grand Dieu. Grand Dieu, mon genou plie, je rêve. La douleur se changeant en folie finit par enivrer comme un vin de l'enfer. Oh, du remords en moi, j'entends le rire amer. Oui, c'est un songe affreux qui me suit et m'accable et devient plus difforme en ce lieu redoutable. Ô sombre voix qui sort du tombeau, me voici. À quelle question dois-je répondre ici? Quelle explication veux-tu sans m'y soustraire? Parle, je répondrai. Qu'as-tu fait de ton frère? Qu'est-ce que cette femme? Une esclave là-haut, mais une reine ici. Compte, à chacun son lot. Tu sais, ce burg est double. Et ces tours colossales ont plus d'une caverne au-dessous de leur salle. Tout ce que le soleil éclaire est sous ta loi. Tout ce que remplit l'ombre, ô Burgrave, est à moi. Je te tiens, tu ne peux m'échapper. Qu'es-tu, femme? Je vais te raconter une action infâme. C'était... voilà longtemps. Beaucoup depuis sont morts. Ceux qui comptent 100 ans avaient 30 ans alors. 2 amants étaient là. Regarde cette chambre. C'était comme à présent une nuit de septembre. Un froid rayon de lune entrant au rouge obscur découpait un linceul sur la blancheur du mur. Comme là, tout à coup, l'épée à la main. Grâce. Tu sais l'histoire. Eh bien, Fosco, la place où Donato tomba poignardé, la voici. Le bras qui poignarda, le voilà. Frappe aussi, mais tais-toi. L'on jeta, viens, par cette fenêtre. Sfondac l'écuyer, Donato son maître. Et pour faire passer leur corps, l'un des bourreaux avec sa main d'acier brisa ses 3 barreaux. Cette main, aujourd'hui, Roseau, la voilà, comte. Grâce. Quelqu'un aussi demandait grâce, oh honte. Une femme tordant ses bras, criant merci. L'assassin, en riant, l'a filié ici. Puis il lui mit lui-même au pied l'anneau d'esclave. Le voici. Ginevra. Front mort, main froide, œil cave. Oui, mon nom est charmant en Corse. Ginevra. Ces durs pays du Nord en font Guanumara. L'âge, cet autre Nord qui nous glace et nous ride. De la fille aux 12 yeux, fait un spectre livide. Tu vas mourir.
vieillard, attends avant de me remercier. Ton fils Georges est vivant. Ciel, que dis-tu? C'est moi qui te l'ai pris. Par grâce. Il avait ce collier au cou. Pitié, j'embrasse tes pieds. Fais-le-moi voir. Tu vas le voir aussi. C'est lui qui va venir te poignarder ici. Dieu! Mais en as-tu fait un monstre en ta colère pour croire qu'un enfant voudra tuer son père? C'est Otbert. Sois béni, mon Dieu, je le rêvais. Mais en lui tout est noble, il n'a rien de mauvais. Tu comptes follement sur mon Otbert. Écoute, tu marchais au soleil, j'ai fait la nuit ma route. Tu ne m'as pas senti avancer en rampant. Éveille-toi, Fosco, dans les plis du serpent. Tandis que l'empereur t'occupait tout à l'heure, j'étais chez Régina, j'étais dans ta demeure. Elle a bu grâce à moi d'un filtre tout puissant. J'étais seul avec elle. Et regarde à présent! Un cercueil. Monstre, tu l'as tué? Pas encore. À ces jeux, je suis habitué. Elle est morte pour tous, pour moi, comte, elle dort. Si je veux... Que veux-tu pour l'éveiller? Ta mort. Otbert le sait, c'est lui qui choisira. Je jure, par l'éternel ennui que nous donne l'injure, par la Corse au ciel d'or, au soleil dévorant, par le squelette froid qui dort dans le torrent, par ce mur qui du sang but la trace livide, que ce cercueil d'ici ne sortira pas vide. Qu'ils choisissent, elle ou toi. Si tu veux fuir loin d'eux, fuis. Otbert et Régina mourront alors tous deux. Ils sont en mon pouvoir. Horreur. Laisse-toi faire. Meurs. Régina vivra. Voyons, une prière, mourir n'est rien. Prends-moi, prends mes jours, prends mon sang, mais ne fais pas commettre un crime à l'innocent. Femme, contente-toi d'une seule victime. Un monde étrange à moi se révèle. Mon crime a fait germer ici dans l'ombre et sous ces monts un enfer dont je vois remuer les démons. Hideux nid de serpents, nés des gouttes fatales qui de mon poignard nu tombèrent sur ces dalles. Le meurtre est un semeur qui récolte le mal, je le sais. Tu m'as pris dans un cercle infernal. Que te faut-il de plus? Ne suis-je pas ta proie? C'est juste, tu fais bien, je t'accueille avec joie. Moi, maudit dans mes fils, maudit dans mes neveux. Mais épargne l'enfant, le dernier. Quoi, tu veux qu'il entre ici pur, noble et sans tache, et qu'il sorte marqué du signe affreux que moi, Caïn, je porte? Ginebra. Puisqu'enfin vous avez cru devoir me le prendre à moi, vieux dont il était l'espoir, à moi qui du tombeau sentais déjà l'approche, je ne veux point ici vous faire de reproches. Enfin, vous l'avez pris, et gardez près de vous, sans le faire souffrir, ce pauvre enfant si doux, n'est-ce pas?
Vous avez, au bonheur que j'envie, vu s'ouvrir son œil d'aigle interrogeant la vie, et son beau front chercher votre sein réchauffant, et naître sa jeune âme. Eh bien, c'est votre enfant comme à moi, vraiment, je vous le jure. Ah, j'ai déjà souffert beaucoup, je vous assure, je suis puni. Le jour où l'on vint m'annoncer que Georges était perdu, qu'on avait vu passer quelqu'un qui l'emportait, je me crus en délire. Je n'exagère pas, on a pu vous le dire. J'ai crié ce seul mot, mon enfant, enlevé. Figurez-vous, je suis tombé sur le pavé, pauvre enfant. Quand j'y pense, il courait dans les roses, il jouait. N'est-ce pas, ce sont là de ces choses qui torturent. Jugez si j'ai souffert, eh bien ne fais pas un forfait plus affreux que le mien. Ne souille pas cette âme encore pure et divine, si tu sens un cœur battre encore dans ta poitrine. Un cœur, je n'en ai plus, tu me l'as arraché. Oui, je veux bien mourir. Dans ce tombeau couché, pas de sa main. Le frère, ici, tu as le frère. Le fils, ici, tu as le père. À ma misère, accorde une autre mort, je t'en prie. Maudit, je te priais aussi. Je te l'ai déjà dit. À genoux, le sein nu, folle et désespérée. Te souviens-tu qu'enfin, me levant égaré, je criais « Je suis corse !» et je te menaçais? Alors, tout en jetant ta victime au fossé, me repoussant du pied avec un rire étrange, tu me dis « Venge-toi si tu peux, je me venge. » Mon fils ne t'a rien fait. Grâce, je pleure, vois. Songe que je t'aimais, j'étais jaloux. Tais-toi! C'est une chose impie entre tant d'autres crimes que ce couple effrayant perdu dans les abîmes qui parle en ce tombeau d'épouvante entouré. Ose encore prononcer, amour, ton nom sacré. Eh bien, j'aimais aussi, moi, dont le cœur est vide. Rends-moi, mon Delaton! Rends-le-moi, fratricide! Ottbert sait-il qu'il doit tuer son père? Non. Pour sauver Regina, sans savoir ton vrai nom, il frappera dans l'ombre. Ottbert, nuit lamentable. Il sait comme un bourreau qu'il punit un coupable. Rien de plus. Meurs voilée. Tais-toi, ne parle pas si tu veux, j'y consens. Merci. J'entends un pas. Recommande ton âme à Dieu, c'est lui. Je rentre. J'entendrai tout. Je tiens Regina dans mon antre. Hâtez-vous d'en finir tous les deux. Juste Dieu. Ciel, je me sens glacé par la sueur du crime. Est-ce ici l'échafaud? Est-ce là la victime? Triste Fosco qu'il faut que je frappe aujourd'hui. Est-ce vous? Répondez. Il ne dit rien, c'est lui. Oh, qui que vous soyez, parlez-moi. Je m'aborde, je ne vous en veux pas, j'ignore tout, j'ignore.
Dites, connaissez-vous Régina, mon amour, cet ange dont le front dans mon cœur fait le jour? Elle est là, voyez-vous, d'un suaire vêtue, morte si je faiblis, vivante si je tue. Un seul mot de pardon, vieillard, mon cœur se fend. Rien qu'un seul mot. Oddbert, mon enfant. Sire Jean. Non, vers lui, tout mon être s'élance. Cet homme torturé par cet affreux silence. Monseigneur, je bénis cet enfant cieux et terre dans tout ce qu'il a fait, dans tout ce qu'il doit faire. Sois heureux. Maintenant, Oddbert, écoute et vois. Vois, je ne suis plus père et je ne suis plus roi. Ma famille est captive et ma tour est tombée. J'ai dû livrer mes fils. J'ai la tête courbée, dû sauver l'Allemagne, oui. Mais je dois mourir. Or, ma main tremble. Il faut m'aider, me secourir. C'est de toi que j'attends ce service suprême. De moi? Mais savez-vous que je cherche ici même quelqu'un? Fosco. C'est moi. Vous? Qui que vous soyez, spectre qui m'entourait, démon qui nous voyait, c'est lui. C'est le vieillard que j'honore et que j'aime. Prenez pitié de nous dans ce moment suprême. Faut-il te dire tout? Je suis un criminel. Ton épouse en ce monde est ta sœur dans le ciel. Elle veut vivre, moi mourir. Quoi, tu balances? Quand tu peux d'un seul coup faire 2 délivrances, guéris-moi du remords. Eh bien, qui te retient? Savez-vous une idée affreuse qui me vient? Vous eûtes un enfant qu'une femme bohème vola. Vous l'avez dit ce matin. Mais moi-même... Tu n'es pas cet enfant, je te le dis. Pourtant, souvent, vous m'appelez mon fils. Je t'aime tant. C'est l'habitude, et puis c'est le mot le plus tendre. Je sens là quelque chose. Oh non. Je crois entendre une voix qui me dit... C'est une voix qui ment. Monseigneur, monseigneur, si j'étais votre enfant. Mais au moins ne va pas croire cela de grâce. J'eus la preuve. Oh mon Dieu, que faut-il que je fasse? Ne garde pas de doute, obéis-moi sans peur. Vois, je baise ton front. Je presse sur mon cœur ta main qui va frapper, qui restera pure. Toi, mon fils, ne fais pas ce rêve, je te le jure. Enfin, j'en suis bien sûr, puisque je te le dis. Oddbert, mon bien-aimé, non, tu n'es pas mon fils. Régina ne peut plus attendre qu'un quart d'heure. Régina! Malheureux, tu veux donc qu'elle meure? Dieu puissant. Aussi moi, mon Dieu, j'ai trop lutté. Je me sens ivre et fou. Dans ces lieux détestés où les crimes anciens ou nouveaux se confrontent, les miasmes du meurtre à la tête me montent. Je sens qu'en ce moment je puis faire un grand pas, faire une chose horrible. On ne me poussez pas. Sauve donc l'innocent et punis le coupable. Mais ne voyez-vous pas que j'en serais capable? Oddbert, sois sans pitié, comme je fus sans peur. Je suis le vieux démon, sois l'archange vainqueur. De ma main, malgré moi, Dieu, le meurtre s'échappe. Vois quel monstre je suis. Je le poignardai. Frappe, je le tuai. C'était mon frère. C'était moi. Vous, l'empereur. Le duc, notre père et ton roi m'avaient caché chez toi. Dans quel but, je l'ignore. Vous, mon frère. Sanglant mais respirant encore, tu me tins suspendu hors des barreaux de fer. Et tu me dis, à toi la tombe, à moi l'enfer. Punis-moi. Venge-toi. Aux portes de la tombe, je te pardonne. Ô Dieu puissant. Le poignard tombe. Donato vit. Je puis expirer à ses pieds. Reprenez tous ici tout ce que vous aimiez,
tout ce qu'avait saisi ma main froide et jalouse. Toi, ton fils Georges. Et toi, Régina, ton épouse. Ciel. Régina. Mon père. Oh Dieu. Moi, je mourrai. Sépulcre, reprends-moi. Que fais-tu? J'ai juré que ce cercueil d'ici ne sortirait pas vide. Ginevra. Donato. Ce poison est rapide. Adieu. Je dois partir. Job règne sur le Rhin. Restez, sire. Je lègue au monde un souverain. Tout à l'heure, là-haut, le héros de l'Empire vient d'annoncer qu'enfin les princes ont aspiré, élu mon petit-fils Frédéric, empereur. C'est un vrai sage, pur de haine, exempt d'erreur. Je lui laisse le trône et rentre aux solitudes. Adieu. Vivez. Régnez. Souffrez. Les temps sont rudes. Job, avant de mourir, courbé devant la croix, j'ai voulu seulement une dernière fois étendre cette main suprême et tutélaire comme roi sur mon peuple et sur toi comme frère. Quel qu'ait été le sort quand l'heure va sonner, heureux qui peut bénir. Grand qui sait pardonner.